Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Мӗн тери пысӑк телей хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗнпе ире пуҫласси. Сывлӑх сунатӑп пурне те ырӑ ир пултӑр. Ҫак самантра Чӑваш Ен наци телекуравӗн Ир пулсан кӑларӑмне итлесе киленме йыхравлатӑп эпир сирӗнпе уҫӑ эфирта. Апла пулсассӑн эсир те хисеплӗ телекуравҫӑсем Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ ушкӑнӗнче Ир пулсан кӑларӑмӑн юлашки ҫырӑвӗнче ӑшӑ салам сӑмахӗсене пирӗн тӗпеле вӗҫтерме пултаратӑр. Тепӗр хутчен тин ҫеҫ, тин ҫеҫ ҫӗнӗ куна кӗтсе илме васкакан телекуравҫӑсене сывлӑх сунатӑп та пирӗнпе пӗрле ҫитес вӑхӑта ирттерме йыхравлатӑп. Сирӗнпе пӗрле ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Самделова. Пурне те савӑк, телейлӗ вӑхӑт сунатӑп. Аван-и школ саккийӗ, аван-и ҫутӑ класс, Сан ытамна кӗмешкӗн халӗ пит хавас тесе калас килет манӑн. Шкула кайма хатӗрленекен ачасене ҫуттӑн ӑмсанса, мӗншӗн тесессӗн шкул тапхӑрӗ вӑл кашнийӗшӗн асамлӑ пулӗ тетӗп. Шӑпах та паян авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче шкул ачисем акӑ ӗнтӗ халӗ тӳрремӗнех пӗлӳ тӗнчине васкаҫҫӗ пулӗ. Ҫӳҫӗсене пуҫтарса тут илемлӗ, Техӗмлӗ шкул формине тӑхӑнса шкула утма пуҫтарӑнаҫҫӗ пулӗ тетӗп. Эпӗ сире ӑмсанатӑп, тӳрремӗнех калатӑп. Мӗншӗн тесессӗн шкул вӑхӑчӗ вӑл асамлӑ вӑхӑт. Шел, паянхи кун эпир унта таврӑнаймастпӑр вӗренекен пулса. Тепӗр хут, ҫапах та, паянхи кун шкул сукмакне такӑрлатма васкакансене эпӗ Телейлӗ тата такӑр ҫул сунатӑп. Пӗлӳ тӗнчи сирӗншӗн, хисеплӗ вӗренекенсем, ҫутӑ пултӑрччӗ. Хаклӑ вӗрентекенсем, саламлатӑп сире ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа. Пурте-пурте саламларӗҫ пулӗ-ха сире авӑн уйӑхӗ пуҫланнӑранпах, ҫапах та тӑхӑр уйӑх хушши пыракан вӑрӑм шкул тапхӑрӗ пирки пӗр кунта саламласа пӗтереймен пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та Ҫак ӑшӑ салампа пӗрле тусӑмӑрсем, вӗренекенсем, вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗ йышӑнса илсемӗр юрӑ парне пурне те ӑнӑҫлӑ та телейлӗ кун сунатӑп. Тин ҫеҫ савниҫӗм астӑватни, Тин ҫеҫ паллашрӑмӑр санпа. Ҫапла сисмерӗм ӑнсӑртран-ши, Сан аллуна тыттартӑм шӑпама. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, Эсӗ ҫеҫ юрлар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере Ай вӗҫер савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, Эсӗ ҫеҫ утар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере Ай вӗҫер савни пӗрле, савни пӗрле, Ҫапла савниҫӗм эс пӗлетӗн, Мӗнле чунтан эп савнине. Анчах та эпӗ те пӗлетӗп, Мӗнле мана чунтан юратнине. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, Эсӗ ҫеҫ юрлар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере Ай вӗҫер савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, Эсӗ ҫеҫ утар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере Ай вӗҫер савни пӗрле. Чунӑм, кӗтсе ил мана. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ юрлар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ утар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле, савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ юрлар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ утар пӗрле. Ҫӳллӗ-ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле, савни пӗрле. Ирина Кораблева «Эсӗ ҫеҫ» юрӑпа пулчӗ. Кӗркунне ҫитрӗ туссем, апла пулсассӑн сирӗн те «Эсӗ ҫеҫ мана чӗрере» тесе калакан ҫывӑх, юратнӑ тус ҫӑвра пулсассӑн эсир нимӗнле кӗр сиввинчен те хӑрамӑр тесе калас килет. Ҫакна сунатӑп та кашни ир пулсан кӑларӑма кӑмӑлласа куракана. Тусӑмӑрсем, тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ, эсир ир пулсан кӑларӑма итлетӗр, куратӑр, савӑнатӑр тата киленетӗр пулӗ тесе шанса тӑратӑп. Ҫавӑнпа та ҫак кӑларӑмра та эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ӑшӑ салам сӑмахӗсем вӗҫтерме пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ ушкӑнӗнче эсир хисеплӗ телекуравҫӑсем юлашки ҫыру айӗнче ӑшӑ салам сӑмахӗсене ҫырса юратнӑ ҫынсене савӑнтарма пултаратӑр. Кӗркунне. Мӗн тери асамлӑ вӑхӑт. Чунра лӑпкӑ, канлӗ пулса каять ҫак ҫулталӑк тапхӑрӗ килсе ҫитсессӗн. Пӗр енчен пӑхсассӑн, паллах та, канлӗ пулмасӑр пултараймӗ. Ҫулла хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче эпир сирӗнпе ҫанӑ тавӑрса, тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр пулсассӑн, кӗркунне кӑшт канма та пултаратпӑр. Хӗле валли тутлӑ-тутлӑ тӑпсакайне антармалли техӗмлӗ хӑярсемпе помидорсем тӗрлӗ ҫимӗҫсем тӑварлатпӑр, хатӗрлетпӗр ҫеҫ. Ҫапах та ҫуркунне вӑл темӗнле чуна кантаракан ҫулталӑк вӑхӑчӗ тесе те калас килет. Апла пулсассӑн ирӗк парӑр сире те. Ҫӗнӗ ҫулталӑк вӑхӑчӗ ҫитнӗ ятпа, кӗркунне пуҫланнӑ ятпа чунтан чӗререн саламламашкӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫак кӗркунне сирӗншӗн асамлӑ пултӑрччӗ. Пирӗн кунсем вӑрӑмланаҫҫӗ, каҫсем кӗскелеҫҫӗ, ҫапах та хисеплӗ телекуравҫӑсем сивӗте пуҫланине те эсир туя пуҫлар пулӗ тетӗп. Сире хулӑм тӑхӑнма ыйтатӑп, пурне те пурне те ан шӑнӑр, ан чирлӗр, кирек епле ҫӗнӗ куна та пит ҫинчи йӑлтӑр кулӑпа кӗтсе илер. Анчах та сивӗрех ҫанталӑксем ҫитсессӗн те сирӗн ҫумра яланах сире ӑшӑтакан, сире савӑнтаракан, тӗрӗс, тӳрӗ ҫулпа утма пулӑшса пыракан юратнӑ ҫын ҫумра пултӑрччӗ. Ҫӗнӗ ир пуҫланчӗ. Апла пулсассӑн пирӗн пурин те ҫӗнӗ ӗмӗтсем, ҫӗнӗ тӗллевсем. Ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса вӗсем мӗн сӗннине итлесе пӑхар-ха ҫак самантра. Такасем, ҫак кун тӗрлӗ кӑсӑклӑ шухӑша пурнӑҫа кӗртес ыйту канӑҫ памӗ. Ҫак тӗллев патнелле ҫул-йӗр хывмалли мелсене тишкермелле. Вӑкӑрсен нимӗн те тӑвас килмест, нимӗнле ӗҫ патне те алӑ пымасть. Ҫӑлтӑрсем сире лӑпланса ларма сӗнмеҫҫӗ, шухӑшсене те, ӗҫсене те йӗркене кӗртмелли пирки аса илтереҫҫӗ. Йӗкӗрешсен кӑмӑла кайман ӗҫпе ӗҫлени тунсӑха путарӗ, кӑмӑл-туйӑма хуҫӗ, ҫӑлтӑрсем ыйтнине кӑна пурнӑҫлама хушаҫҫӗ. Раксемшӗн нимӗн те хӑрушӑ мар, вӗсем нимрен те хӑраса тӑмаҫҫӗ, ҫул ҫинче чӑрмантаракансем тупӑнсан та вӗсенчен хӑвӑртах хӑтӑлаҫҫӗ. Арӑслансем иртен пуҫласа мӗн каҫ пуличченех наянлӑх серепинчен тухаймӑр, кунӗпех ҫывӑрас килӗ. Хӑвӑра алла илмесен кун усӑсӑр иртсе каяс хӑрушлӑх пур. Хӗрсем, пур енчен те ӑнӑҫлӑ кун, ҫивӗч ӑс-тӑнпа палӑрса, ӗҫре пуҫарулӑх кӑтартса ырӑ ят ҫӗнсе илетӗр. Тарасасем, кун пысӑк улшӑнусемсӗр, йывӑрлӑхсемсӗр иртсе кайӗ. Хӑвӑра туллин шанни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама пулӑшӗ. Скорпионсене кун ниҫта та васкатмасть, вӗсем лӑпкӑнах ларса канма пултараҫҫӗ, килти ӗҫсене те кая хӑварсан вырӑнлӑрах. Ухӑҫӑсем алла усса лармасан кун каҫиччен чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлама май пулӗ. Ту качакисем лӑпкӑн кӑна канма, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме вӑхӑт, чунпа та, кӗлеткепе те канма май тупӑр. Шыв тӑкансем кирек мӗнле пуҫару та ӑнса пырӗ, хӑвӑр тӗллӗн пурнӑҫламалли ыйтусенче ҫитӗнӳ тӑватӑр. Пулӑсем кулленхи ӗҫсене пурнӑҫлама йывӑртарах пулӗ, чун канӑҫлӑх ыйтать. Ҫавӑнпа та пултарулӑха аталантаракан, чун киленӗҫӗ парнелекен ыйтусемпе ӗҫлӗр. Ҫӑлтӑрсен калакан сӗнӳсем, канашсем сирӗншӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем усӑллӑ тата кирлӗ пуласса шансах тӑратӑп. Калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Ахальтен мар хамӑр кӑларӑма эпӗ паян шӑпах та пӗлӳ тӗнчине ҫул тытакансене ӑшшӑн саламласа пуҫларӑм. Паян пирӗн тӗпел хӑни те вӗренӳ тытӑмӗнче 30 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Ахальтен мар эпир авӑн уйӑхне ҫакӑн пек пысӑк уявран, ҫутӑ пӗлӳ кунӗнчен тытӑнатпӑр. Кам-ши пирӗн тӗпел хӑни тесе пуҫ вататӑр пулсассӑн кирлӗ мар. Кӑшт вӑхӑт иртсессӗн вӑл пирӗн тӗпелте хӑех пулӗ тесе калатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та пӗлӳ тӗнчине ҫирӗппӗн пусса кӗрекенсене ӑнӑҫу сунас килет. Ӑнӑҫу сунмасӑр ниепле те пултараймӑпӑр. Шӑпах та юлашки ҫулсенче Чӑваш Енӗн пултаруллӑ студенчӗсем, пултаруллӑ шкул ачисем хӑйсене тӗрлӗ майра, тӗрлӗ енре тупрӗҫ. Вӗсем тӗнче шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче палӑрса ҫав тери пысӑк кӑтартусем турӗҫ. Пирӗн Чӑваш Енӗн чысне тивӗҫлӗн хӳтӗлерӗҫ тесе калас килет. Унсӑр пуҫне тата тусӑмӑрсем никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Шкултан 11-мӗш 11 ҫул вӗренсе тухакансем 11-мӗш класс хыҫҫӑн пӗрлӗхлӗ экзамен параҫҫӗ. Нумайӑшӗ ҫак экзамена пула вӗсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫапах та енчен те эсир, хисеплӗ шкул ачисем, ҫак самантран авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа ҫанӑ тавӑрса наука гранитне кӑшлама васкатӑр пулсассӑн сирӗншӗн нимӗнле пӗрлӗхлӗ экзамен та йывӑрлӑх пулмӗ тесе сунатӑп. Ӑнӑҫу пултӑр, туссем, ҫирӗппӗн утса кӗрӗр ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне. Вӗрентекенсене вара паллах та ӑслӑ, пысӑк ҫитӗнӳсемпе савӑнтаракан шкул ачисем чунтанах сунатӑп. Чӑваш Енӗн чысне пирӗн Чӑваш Енри тӗрлӗ районсенче, тӗрлӗ шкулсенче пӗлӳ пухакан ачасем малашне те тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче тивӗҫлӗн хӳтӗлеччӗр. Ӑнӑҫу сунатӑп сана, вӗренекен. Ҫавӑн пекех ӑнӑҫу сӑмахӗсене паянхи кун университета е техникума, е пӗр-пӗр училищӑна вӗренме ҫул такӑрлатакан студентсем те тивӗҫеҫҫӗ пулӗ тетӗп. Сире те ҫутӑ, вӑрӑм, кӑсӑклӑ ҫул сунатӑп. Юрӑ парни тӑватпӑр. Санччӗ, ялан пӗрле пулма шутланӑччӗ. Эс манӑнччӗ, кӑмӑлупа та пит сӑпайлӑччӗ. Каҫар мана, пӗрремӗш шанӑҫлӑ юратӑвӑм. Каҫар мана, эс манӑҫман юлсан ҫухатӑвӑм. Хуллен шӑлать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр пулман. малалла чӗрери туслӑха упраса. Сан акӑшу пулайманшӑн ан сивле мана. Хӗрӗ тантӑшӑм, пулни-иртнишӗн ан кӳрен кӑна. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ манӑҫайми упрать самантлӑха. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ аса илет илемлӗ яшлӑха. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх пулсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарсан. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пычӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх пулсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пычӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Пытӑрччӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир хамӑр кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн тӗпелте вара Сергей Павлов тата Алена Алексеева пулчӗҫ. Юратсан юрӑпа, юратсан чӑнласах та темӗнле хӑв шутлайман пысӑк ӗҫсене те пурнӑҫа кӗртме пулать ҫапла вӗт. Халӗ пирӗн вара ӑшӑ саламсен тапхӑрӗ ҫитрӗ. Ӑшӑ саламсене Иререх вӗҫтересси вара вӑл ҫав тери пысӑк савӑнӑҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Кунсерен туссем тепӗр хут аса илтерсе хӑваратӑп. Эсир хӑвӑр хаклӑ ҫывӑх ҫыннӑрсене Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айӗнче хӗвеллӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсене шӑрҫаласа хӑварма пултаратӑр. Сирӗн саламӑрсене те эпир уҫӑ эфиртах вуласа парӑпӑр. Ирӗк парӑр пӗрремӗш ӑшӑ салам патне куҫмашкӑн. Ҫак салам Татьяна Артемьевӑран килсе ҫитнӗ. Ырӑ ир пултӑр Мария тесе ҫырать. Сывлӑх сунатӑп сире те. Эпир Вӑрмар районӗнче Мӑн Ҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак ялтах пурӑнакан Никифорова Римма Васильевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Турӑ виҫсе панӑ кун-ҫулӑн кашни кунӗ, кашни саманчӗ сана телей те савӑнӑҫ кӳтӗр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем яланах ҫитсе пыччӑр. Ачусемпе мӑнукусен юратӑвне, хисепне туйса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Санӑн ытамсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр. Чунупа яланах ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл. Эпир сана юрататпӑр, чунтан хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ ҫывӑх та юратнӑ хаклӑ ҫыннисем. Пурнӑҫу сан пултӑр ҫутӑ, тӳпери ҫут ҫӑлтӑр пек, сывлӑху та пултӑр ҫирӗп, чӑвашсен юманӗ пек, санпала пӗрле ҫӳреччӗр, ӗмӗт, шанчӑк, юрату, куҫусем ялан йӑл ҫиҫчӗр. Саламлаканӗсем Малахеевсен, Артемьевсен ҫемйисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем тенӗ. Эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр Римма Васильевна Никифоровӑна чӗререн, чунтан чи ӑшӑ салам сӑмахӗсене сенкер экран витӗр вӗҫтеретпӗр. Телекуравҫӑсем эсир ҫав тери нумайӑн пурин патне те пӗрле Ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп ҫак самантра. Нимӗнле уяв пулмасассӑн та эсир ҫак кӑларӑмра курса, ҫак кӑларӑма тимлесе йӑлкӑлатӑр пулсассӑн, сирӗншӗн ку чи телейлӗ ир пултӑрччӗ. Сенкер экрана тимлекенсен хушшинчех пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ чи юратнӑ, хисеплӗ ҫын Оксана Федоровна Парамонова пур. Оксана сан патне юратнӑ ывӑлӑр Василий хӗрӳллӗ салам вӗҫтерме ыйтрӗ. Апла пулсассӑн. Юратнӑ тӗпренчӗкӗн саламӗ сире паян кунӗпех хавхаланса ҫӳреме хистесе шанатпӑр. Тепӗр салам патне куҫатпӑр. Елена Александрова Андреева ҫак ӑшӑ салама пирӗн пата илсе ҫитерчӗ тусӑмӑрсем. Хаваслӑ ир ир пулсан кӑларӑм ертсе пыракансем. Эпир ҫак илемлӗ кун ҫӗр ҫине килнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑра. Элӗк районӗнчи Ураскилт салинче пурӑнакан, ҫакӑнта ҫуралнӑ хаклӑ ытарайми Лариса Вениаминовна Филипповна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа, юратнӑ мӑшӑрпа, ытарайми тӗпренчӗксемпе ҫӗр ҫинче ҫӑмӑллӑн пурӑнмалла пултӑрччӗ, чупса ҫӳремелле пултӑрччӗ. Кашни кун сӑн-питӳнте йӑл-кулӑ парнелетӗр. Юрататпӑр сире тесе пӗлтереҫҫӗ Александровсен ҫемйи. Эпир те юратнине, ҫак ӑшӑ салам ҫумне хутшӑннине пӗлтеретпӗр. Александр Спиридоновран килнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырупа та паллаштаратӑп. Юратнӑран та юратнӑ арӑма Спиридонова Надежда Вениаминовнӑна иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Надя, эпӗ сана юрататӑп тенӗ. Танюша Паксеева ҫапларах ҫыру ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Эпир паян хамӑр ывӑла, мӑнука, Паксеев Кирилла ӗнер икӗ ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх сӗнесшӗн. Яланах амӑшӗпе ашшӗне савӑнтарса пурӑнтӑр, ан чирлетӗр. Яланах ҫавӑн пекех хаваслӑ пултӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, Кирюша тенӗ. Эпир те ҫак мӗнпур ӑшӑ салам ҫумне хутшӑнатпӑр. Саламсене юрӑпа ҫирӗплетсессӗн кӑмӑллӑрах пулӗ тетпӗр. Шурампуҫ ҫуталса килчӗ ҫӗр ҫинче, кун пуҫланчӗ сар хӗвел салам. Йышӑнса манран хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр, пӗр-пӗрне курсан калатпӑр, тус-юлташ тӑван. Йышӑнсам салам. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсам салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл сунни, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Инҫетре эпир пулатпӑр, ҫырура салам яратпӑр тус-савнисене, пӗр ҫемьесене. Ҫын урлӑ ҫынна калатпӑр, салам ҫитерме ыйтатпӑр, йӑтса илейми ту пек высоки. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсам салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ырсӑлли, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсам салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ырсӑлли, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсам салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл вырсӑнни, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Вӑхӑт ҫитрӗ. Хамӑр тӗпеле килсе ҫитнӗ хисеплӗ хӑнапа сире, хаклӑ телекуравҫӑсем, паллаштармашкӑн. Вӗренӳ ҫулӗ пирки, пӗлӳ кунӗ пирки эпир хамӑр сӑмаха ахальтен пуҫармарӑмӑр. Пирӗн тӗпелте паян чӑваш халӑх артисчӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗн Пысӑк сасваллиллӗ вӗрентекенӗ тесе калас килет. 30 ҫула яхӑн пирӗн тӗпел хӑни вӗренӳ ҫулӗпе пырать. Вӑл студентсене пӗлӳ парать. Унсӑр пуҫне пирӗн тӗпел хӑни Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ертсе пыракан маттур та пултаруллӑ артисчӗ. Пирӗн патра туссем Иванов Иван Иванович. Сывлӑх сунатӑп сире, Иван Иванович. Ырӑ ир пултӑр, Машенька. Ырри пултӑр, тӑванӑмӑрсем, ача-пӑчасем, ҫамрӑксем, аслисем, ваттисем. Сире пурсӑра та, сана та, куракансене те эп чӑнласах чун-чӗререн каллех ҫывхарса килнӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ячӗпе саламлатӑп. Ма тесессӗн вӗренӳ ӗҫӗ, вӗренме пуҫланӑ ӗҫ, вӗрентме пуҫланӑ ӗҫ маншӑн вӑл питӗ кӑсӑклӑ. Эп ҫапла пулас ӗмӗтленмен те, шутламан та, анчах та, чӑнахах та ҫав вӗренӳ ӗҫӗпе ҫыхланса каясси, вӗренӳ кунне кӗтесси ман пурнӑҫра чылай, чылай, чылай мана ҫав ӗҫе явӑҫтарчӗ, ҫав куна кӗттерме хистерӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, Иван Иванович. Студент чухне эпӗ те ҫак авӑн уйӑхӗн пуҫламӑш кунӗсене уйрӑммӑнах уяв саманчӗ тӗлӗнче сирӗнпе пӗрле пуҫлама хӑнӑхса ҫитнӗччӗ ӗнтӗ. Хӑнӑхса ҫитрӗмӗр кӑна пирӗн университетпа та сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та паян хамӑр тӗпелте сире саламлама май пуртан эпӗ чунтан саламлатӑп. Эсир питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, пысӑк сас паллиллӗ вӗрентекен, ҫавӑнпа та сирӗн студентсен пархатарне курса, ӗҫе юратса халь эсир 30 ҫула яхӑн ӗҫлетӗр. Ҫакӑнпа ҫырлахмалла ан пултӑрччӗ, тепӗр 30 ҫула яхӑн тӑрӑшмалла пултӑрччӗ. Тавах, тавах. Саламсемшӗн тавах. Чӑнах та эпӗ ӗнтӗ халь ҫак аслӑ пӗлӳ шкулӗнче ӗҫлетӗп, кӑҫал 26-мӗш ҫул кайрӗ. Анчах та шкулта вӗрентме пуҫлани эп 76-мӗш ҫултанпа ӗҫле пуҫланӑ. Чи малтан ҫав ӗҫ кӗнекине мана ҫав хам вӗреннӗ шкулта Хуракасси шкулӗнче уҫса панӑ. Эп салтакран килсессӗнех ҫав шкула мана ӗҫе явӑҫтарчӗҫ военный руководитель пулма. Вот ҫавӑнтанпала эп пӑхап та, кайрӑм та пӗррехинче мана улттӑмӗш шкула чӗнчӗ Шупашкарта ӗҫлеме. Ронона, ой, Иван Иванович, у вас какой большой педстаж теҫҫӗ. Чӑнах итеп, чӑнах теҫҫӗ. Ак тата ме. Эп вара пӗлмен те, чӑнах та, эп вӗренни, эп театрта ӗҫлени каллех вӑл педстажа кӗнӗ иккен. А кайран вара вот самолетра пулса тухрӗ, эпӗ чӑнах та аслӑ шкулта ӗҫлеме пуҫларӑм. Паянхи кун та ӗнер те, паян та каяп студентсем патне, виҫӗм кун та пулнӑ пӗрремӗш кунне, пӗрремӗш курсра, пӗрремӗш курса вӗренме килнисене кӗтсе илтӗмӗр, вӗсене студент билечӗсем патӑмӑр хамӑрӑн чӑваш факультетӗнче. Ҫав кунтанпа, ҫав ҫултанпа паян кун та унтах ӗҫлеп. Эп ҫак вӑхӑтпа усӑ курса салам сӑмахӗ каласшӑн уйрӑммӑнах. Паллах. Уйрӑммӑнах хама вӗрентнӗ учительсене, уйрӑммӑнах пӗрремӗш учительницӑна Зоя Петровна Мартьяновӑна, вӑл Карапаш ялӗнче ӗмӗр тӑршшӗпех унта ӗҫлерӗ. Пире чи малтан пуҫласа вӗрентме пуҫларӗ. Ун класӗнче вӗреннисем эпир паян кун та питӗ савӑнатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах Пирӗн йӑхран та учительсем чылай пулнӑ. Те хамӑр ачапчаранах шкулта ӳснӗрен, анне шкулта ӗҫлени пулнӑ ӗмӗр тӑршшӗпех техничкӑра кӑна тейӗпӗр. Анчах та ӗмӗр тӑршшӗпе ҫавӑнта вӑл техничкӑра ӗҫлерӗ. Учительсемпе танах ачапчасене нумай-нумай япаласене вӗрентрӗ пулӗ. Вара пирӗн йӑхран та ман аслӑ пичче Валерий Иванович Иванов ӗмӗр тӑршшӗпех учитель пулса ӗҫлерӗ Шупашкарта. Алевтина Ивановна паян кун та вӗрентет, ӗмӗр тӑршшӗпех. Вӑл манран ытларах ӗҫлет ҫавӑнта. Пирӗн кин Татьяна Аркадьевна ӗмӗр тӑршшӗпе Карапашри пуҫламӑш шкулта ӗҫлерӗ. Унӑн вӗсен хӗрачи халь Александра Николаевна Шуршӑл ялӗнче ӗҫлет. Вӑл чӑваш чӗлхине вӗрентет. Ҫавӑнпа та вӗсене те чӑнласах та ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн, тавах, тав сӑмахӗ каласшӑн. Эпир темле майлӑ ҫав Ивановсен йӑхӗнчен ҫав учитель пулас ӗмӗте пурнӑҫланӑ тейӗпӗр. Ламран лама куҫакан профессин ӗмӗрӗ вӑрӑм пултӑрччӗ тесе калас килет. Халӗ ҫак ӑмпа ҫырлахса лармалла пултӑрччӗ. Сирӗн ачасен, сирӗн мӑнуксен те вӗрентекен пулса ачасене пӗлӳ памалла пултӑрччӗ. Ну, ачасене пӗлӳ парасси вӑл питӗ кӑткӑс япала. Эп ун пирки шухӑшлап. Ҫапла шкулта пӗрремӗш классене, пӗрремӗш кунне пуҫласа ачан чунне кӗрсе ларса юласси учитель ах, мӗн тӗрлӗ вӑл пархатарлӑ ӗҫ. Мӗн тери нумай килет пиртен учительсенчен. Эп вӗсен умӗнче пуҫа таяп. Уйрӑманах пуҫламӑш классенче вӗрентекенсен умӗнче. Ачасем килеҫҫӗ те шкула малалла ҫав учитель мӗнле вӗрентнине шута илсе ӗмӗр тӑршшӗпех вӗсем шкулта вӗреннине ҫавна тӗпе хывса вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш учительница лайӑх кӗртсе ячӗ пулсан ҫав ҫулсене ачапча вӑл 11 класс таран пӗтичченех питӗ лайӑх вӗренсе пырать. Вӑл мӗнле калас, вӗрентсе кӗртсе яраҫҫӗ. Вара ачапча вӗренесшӗн ҫунать. Пулма пултараҫ-ха пур чухне вӗт-ха тӗрлӗ профессире апла е капла ӑнсӑртран вӗренес тухнӑ учительсем те эпир уйрӑманах хула шкулӗсенче пуль, уйрӑманах паянхи кун пуль. Ма тесессӗн паянхи кун учитель пуласси те вӑт питӗ кӑткӑс япала. Ман шутпала ялта ҫуралса тухнӑ ачасем, ялта вӗреннӗ ачасем пысӑкрах учительсем пулма пултараҫҫӗ. Ма тесессӗн вӗсем темле майлӑ ҫавӑнта ялта ӳснӗскерсем ҫут ҫанталӑкпа пӗрле аталанса ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк вӑйӗ, ҫав ҫут ҫанталӑкӑн саккунӗсене пӑхӑнса пыни, ҫут ҫанталӑка пурнӑҫа хӑйсем тӗллӗн кӗрсе пырса ӑнланса пыни учитель пулма та пулӑшса пырать иккен. Унсӑр пуҫне тепӗр япала пур. Халь вӗт-ха нумай чухне паян пӗри, ыран тепри, куна пӗри, куна тепри вӗрентеҫҫӗ. А пирӗн шкулта вӗрентнӗ ачасене унчченрех ӗнтӗ вӑл Ҫав учительсемех ӑна та кӑна та вӗрентнӗ. Пирӗн вӗсем пек пулас килнӗ. Пирӗн вара учитель пулас ӑнлав юратса пӑрахни, ман шутпа вӑл учитель чи пысӑк профессиллӗ ҫын пек туйӑнатчӗ. Вӗсен умӗнче ялти ватӑ, сумлӑ, сухаллӑ стариксем те шлепкене хывса пуҫ таятчӗҫ. Эп астӑвап Иван Васильевич Порчипе учитель ялта. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та учителе паянхи кун пуҫӑнакан ҫамрӑк ҫынсем, паллах, вӗсен юратӑвӗ, ҫав ӗҫ юратни вӑл малтан вӗсене шкулта вӗрентекенсенчен килет. Альберт сана илеп шутран, шута, сана шута илеп. Апла ведь мӗн тери лайӑх вӗрентнӗ сана шкулта. Эс чунпа та, кӑмӑлпа та, чӗрепе те парӑннӑ ҫав ӗҫе. Эс чӑваш чӗлхине, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине вот чӑн чӑваш хӗрӗ пулса ҫавӑнта ҫыхӑннӑ. Эп ытти ҫӗртре пулсассӑн мӗнле ӗҫлеме пултарам пӗлместӗп те ҫапла эс мӗн тери ырӑ кӳрен чӑваш халӑхне. Ҫавӑнпа та эпӗ пуҫ тая пурин умӗнче те сывлӑх сунатӑп. Паллах ӗнтӗ каласа хӑварасшӑн, чӑнах та хамӑрӑн халь ӗнтӗ халь уйрӑм юлчӗ вӑл кафедра тейӗпӗр, чӑваш филологийӗпе культура уйрӑмӗ. Унта ӗҫлекенсене, сумлӑ профессорсене, мӗн тӗрлӗ кӑна сумлӑ профессорсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен вот эп каласа хӑварасшӑн, Виталий Григорьевич Родионов пур пирӗн чӑваш халӑх хушшинче кӑна мар, тӗрӗк халӑхӗсен хушшинче те. Апла питӗ сумлӑ профессор, манӑн питӗ пысӑк тус, мана вӗрентсе пыракан тус. Вӑл ертсе пынӑ чухнех эп ӗҫлеме килнӗ факультета. Паян кун та, ӗнер те виҫӗм кун та пӗрлех пултӑмӑр. Мӗн тери, мӗн тери телейлӗ ҫавӑнта паян пир факультета вӗренме килнӗ чӑваш ачи-пичисем, хӗрӗсем, яшӗсем. Вӗсем халь вӗренме килчӗҫ, паян виҫҫӗмӗш кун вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп вӗрентесси ҫинчен, театр ҫинчен, ҫав кӑткӑс япала ҫинчен калаҫма пултарап темӗн чухлӗ те. Анраса кайса вӗсемпе ӗҫлеме пултарап ачасемпеле. Эп вӗсене вӗрентеп-и, вӗрентеп пулин те паллах. Тӗрӗс каларӑмӑр эпир, шкулта вӗренетпӗр пӗр тӗрлӗ вӗренӳ. Иккӗмӗшӗ, техникумсенче, училищӗсенче эпир вӑтам пӗлӳ илнӗ вӑхӑтра ҫапла профессине алла илетпӗр. Хальхи вӑхӑтра пӑхап та ҫамрӑксем ҫавӑнталла ытларах каяҫҫӗ. Вуннӑ, вунпӗрмӗш класа халь сахалӑн каяҫҫӗ темӗншӗн. Вот ҫавӑнта вӗренеҫҫӗ те малтан, вара кайран аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ. Вара тепӗр, тепӗр вӑл вӗренӳ ӗҫӗ. Профессине алла илес тесе вӗсем чӑнах та аслӑ шкулсене кӗреҫҫӗ. Вот вӗрентекенсен те шкулта ӗҫлекенсем пӗр тӗрлӗ ӑнлав, пӗр тӗрлӗ вӗсенчен ыйтаҫҫӗ. Вӗсем пӗр тӗрлӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Техникумсенче, колледжсенче ӗҫлекенсем те пӗр тӗрлӗ тӑваҫҫӗ. Аслӑ шкулта вӗрентекенсем, вӗсем паллах урӑхларах ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем ачасене ҫав ҫулсене кӑларакансем, вӗсем алла илес профессине юратма хӑнӑхтараҫҫӗ. Вӗсем врач пулма килнӗ пулсан, вӑл врач пултӑр. Артист пулма килнӗ пулсан, артист пултӑр. Вӗрентекен пулма килсе пулсан, вӗрентекен пултӑр. Ҫав профессине алла илтерекен. Енчен те вӗрентекен ҫак хӑй вӗрентекен предмета тейӗпӗр, предмета ниҫта кайса кӗреймесле хӑй юратса вӗрентет пулсассӑн вӗренекенсем те ҫав предмета юратса пӑрахаҫҫӗ. Вара ҫав, вара ҫав ӗҫпе ӗмӗрех ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Килӗшмесӗр майӗ ҫук, Иван Иванович. Чӑнласах та вӗренӳ ҫулӗ пирки, вӗренӳ пурнӑҫӗ пирки, ҫак тӗнче пирки сехечӗ-сехечӗпе мар, талӑкӗ-талӑкӗпе калаҫма пулать пулӗ. Халӗ эпир ир пулсан кӑларӑмра юрӑ тӑхтавӗ тӑватпӑр, ун хыҫҫӑн калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр. Санин мана ҫӑлтӑрсем кӑна инҫетри тӳперен. Парсан, таса юрату парсан, хӗмлентӗр чӗререн. Саван пулсан мана килсем часрах, курас килет сана, сана анчах. Ҫут ҫӑлтӑрсен ҫути чӗнет пире, Юратап тесен тепле. Ӗнентер, пӗр мана ҫеҫ кӗтнине ӗнентер, чунтан хӗрӳ савнине ӗнентер, вут-кӑварта ҫуннине ӗнентер, эпӗ санӑн пулнине. О, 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 Мана ҫӑлтӑрсем кӑна инҫетри тӳперен. Парсан, таса юрату парсан, хӗмлентӗр чӗререн. Саван пулсан мана килсен часрах, Курас килет сана, сана анчах. Ҫут ҫӑлтӑрсен ҫути чӗнет пире, Юратап тесен тепре. Ӗнентер, пӗр мана ҫеҫ кӗтнине ӗнентер, Чунтан хӗрӳ савнине ӗнентер, Вут-кӑварта ҫуннине ӗнентер, Эпӗ санӑн пулнине ҫӳл тӳпе, Куртӑр кӑвар тунине ҫӑлтӑрсем, Сан чӗрнерчен ҫутине кашни каҫ Пулис манпа вӗҫевре юрату, Патӑр телей иксӗмӗрен. Ом, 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 Ӗнентер, пӗр мана ҫеҫ кӗтнине ӗнентер, чунтан хӗрӳ савнине ӗнентер, вут-кӑварта ҫуннине ӗнентер, эпӗ санӑн пулнине ҫӳл тӳпе, куртӑр кӑвак тунине ҫӑлтӑрсем, сан чӗрнерчен ҫутине кашни каҫ пулис манпа вӗҫевре юрату, патӑр телей иксӗмӗрен. О, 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 о. Ир пулсан кӑларӑма малалла тӑсса тепӗр хут ирӗк парӑр сире хамӑр тӗпел хӑнипе паллаштармашкӑн. Пирӗн тӗпелте паян вӗрентекен, пултаруллӑ, пысӑк саспаллиллӗ вӗрентекен. Чӑваш халӑх артисчӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗрентекен. Унсӑр пуҫне Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ертсе пыракан пултаруллӑ артисчӗ Иванов Иван Иванович. Иван Иванович, нумай телекуравҫӑ пуҫ ватса лараҫҫӗ пулӗ-ха. Мӗнле вӗрентекен? Вӑл артист вӗт-ха. Эпир ӑна театрта сцена ҫинче курнӑ теҫҫӗ пулӗ. Вӑл санашкал япала. Артистсем те ҫав артист ӑсталӑхне вӗрентме пултараҫҫӗ. Ма тесессӗн чылай ҫӗртре, ытти хуласенче те пирӗн те ҫакӑнта чӑваш филологийӗнче хӑй вӑхӑтӗнче 28 ҫул каялла ҫапла чӑнахах та ҫавнашкал уйрӑмсем уҫрӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ дисциплинӑсем вӗрентетчӗҫ. Театр ӑсталӑхне, эстрада юрӑҫсен ӑсталӑхне, ташӑ ӑсталӑхне, юрлас ӑсталӑха ҫавнашкал япаласемччӗ. Ҫавӑнтанпа унта ӗҫле пуҫланӑ эпир. Апла пулсассӑн шӑп эпӗ ҫак япалана вӗреннине шута илсе халь теперь ҫав япаланах театр йӑли-йӗркине, театр ӗҫне-хӗлне вӗрентетӗп ачасене. Ма тесессӗн ҫавнашкал ҫавнашкал предметсем пур. Хальхи вӑхӑтра бакалаврта вӑл юлчӗ театроведенипе, халь пур ача та вӗренет. Ӗлӗкрех вӗреннӗ чухне, пилӗк ҫул чухне эпир конкурссем ирттерсе вун-вун икӗ ача кана суйласа илсе конкурссем ирттерсе ҫавна кана вӗрентеттӗмӗрччӗ вара вӗсем ҫав специальностьпеле диплом ҫыратчӗҫ, хӳтӗлетчӗҫ, унта-кунта кӑна ӗҫлеме каятчӗҫ режиссура народного театра. Ҫавӑнпа та эп ҫитеп унта-кунта, клуба ҫитеп, кӑшкала ҫитеп, спектакльсене каяс Иван Иванович, Иван Иванович теҫҫӗ. Шкулсенче мӗн чухлӗ ача чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ, мӗн чухлӗ ача клубсенче ӗҫлеҫҫӗ. Культура тытӑмӗсене тытса пыраҫҫӗ районсенче, хулари шкулсенче те, ялти шкулсенче те. Ах, халь кӑна куртӑмӑр, Полина Борисова, эп астӑватӑп вӗренме килчӗ, юрлама вӗренчӗ, эстрада юрӑҫи пулма. А чӑннипех те халь Московцев, Московцев Владик вӗренчӗ, Московский Алексей, Шадриковсем, Пыркин, Женя Григорьев, Ермолаев, кам кӑна пӗтӗм эстрада ҫӑлтӑрӗсем чӑваш филологи факультечӗ витӗр тухрӗҫ. Пурте вӗсем ҫав япалана мӗн чухлӗ хӗрарӑм заочно вӗренсе пӗтерчӗҫ. Да, Альбина Федоровасем, такам та такам та нумай пӗтӗмпех пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та мӗнле интереслӗ япала вӗрентесси вӑл. Апастӑмап халӗ. Полинӑпа пӗрле экзамен тытма килнӗ чухне ашшӗ те килнӗччӗ. Геннадий Арсеньевич, салам. Сире ҫывхарса килекен юбилей ячӗпе чунтан чӗререн саламлатӑп. Ҫавнашкалах хӑватлӑ пулӑр. Ак вӑл вӗрентекен. Мӗн чухлӗ ачана вӗрентнӗ вӑл юрлама. Халь те мӗн чухлӗ вӗрентет. Хӑй те композитор, хӑй те юрӑҫ тем те пӗлет вӑл. Ак ҫавнашкал вӗрентекенсем те пулаҫҫӗ. Шкулта вӗрентеҫҫӗ предметсене, математика, биологи, пла-капла. Эпир вӗрентетпӗр ҫав артист ӑсталӑхне, кӑшт профессипе ҫыхӑнтарса. Апла ведь ҫав япала пур. Ҫавӑнпа та ман ӗҫпе Ҫак вӗренӳ ӗҫӗ пӗрех ҫыхӑнса пырать. Пӗр вӑхӑтра каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, ман арӑм та халӑх артистки, театрта ӗҫлет, вӑл та ҫав факультетрах. Манпа пӗрле ҫав театроведени предметне вӗрентсе пычӗ, сакӑр ҫул хушши пӗрле те ӗҫлерӗмӗр. Ача-пӑча нумай, вӗрентмелли нумай, вӗрентнӗ чухне вӗсене арҫын та вӗрентмелле, хӗрарӑм та вӗрентмелле темелле. Иван Иванович, сирӗн юратнӑ мӑшӑр халӗ пире тен пӑхать пулӗ. Салам, вӗҫтерер-ха ун патне. Ну, салам. Ыр пултӑр. Валентина Аркадьевна Иванова патне чӑнласах та хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Салам пултӑр. Вот ҫапла йӑла. Вӑл вӗт-ха вӗрентес тенӗ чухне ҫав шкулта вӗрентет, ниҫта вӗрентен питӗ лайӑх професси вӑл. Ҫынна вӗрентекен ҫын хӑй вӗренсе пырать. Вӑл ҫынна вӗрентекен ҫын хӑй пӑсӑк пулмасть. Ҫавӑнпа та студентсемпе ӗҫлетни, ачасемпе ӗҫлетни хам хама валли ман темле карт пур. О, апла-капла ҫапкаланса ҫӳреме ярамас, капла тума ярамас тесе мана хама тытма пулӑшакан япала ҫав. Ак пачӑшка нельзя чиркӳре пачӑшка вот пур пачӑшка та вӑл сӑпайлӑ ҫын, йӗркеллӗ ҫын пур, пуль паллах, милицисем хӑйне евӗрлӗ ҫынсем, ҫавнашкалах вӗрентекенсем. Вот ҫав япала та пур. Ҫав та мана питӗ килӗшет. Мана хама картра тытса пымалли ӗҫ вӑл. Тепӗр хутчен ирӗк парӑр сире ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа эпӗ пӗлетӗп эсир ӗҫе парӑнса ӗҫлетӗр, чуна пама хатӗр. Сумкӑран тутлӑ-тутлӑ канихветсем кӑларса пама хатӗр студентсене. Хам та астӑватӑп-ха. Ҫавӑнпа та чи кирли ӗнтӗ Эсир тӑрӑшни саян кайтӑрччӗ. Эсир шанни, ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗтӗрччӗ, кун ҫути куртӑрччӗ. Халӗ тепӗр хутчен сире саламлатӑп. Сирӗн те саламлас сӑмахсем пур пулӗ-ха. Сывпуллашиччен пирӗн телекуравҫӑсене эсир мӗн сунатӑр-ши, ҫакна та пӗлес килет. Пурте ӗнтӗ, кӗҫӗннисем те, ачапчасем те, пурин те яланах сирӗн вӗренес килтӗр, ӗҫлес килтӗр, пӗтӗмӗшле каласан пурӑнас килтӗр. Ирччен пуҫласа, иртен пуҫласа каҫченех кунӗпе сирӗн пурӑнас килтӗр. Вӑл япалана ҫав хевтене тума пултаратӑр эсир хӑвӑр кӑна. Ҫавнашкал пултӑр сирӗн. Яланах. Яланах, яланах илемлӗ пурнӑҫпа пурӑнас килтӗр. Илемлӗ пурнӑҫа тума пултаратӑр эсир те хӑвӑр валли хӑвӑр кӑна. Ыттисем, тен, пулӑшса пырӗҫ пире. Ҫапла пулмалла пултӑр. Ҫапла пултӑрччӗ, Иван Иванович. Сире паллани, сирӗн вӗренекен пулниех пурнӑҫа ытларах юратма вӗрентет. Пӑхӑр-ха, сирӗн мӗн тери илемлӗ шупӑр. Ҫак шупӑр ҫине пӑхсассӑнах ҫут тӗнче кӗркунне мӗнле хитрине туйса илетӗн. Телекуравҫӑсене те ҫакӑн пек илемлӗ кӗр сунатпӑр. Чӑваш тӗрриллӗ шупӑра тӑхӑнма ан вӑтанӑр. Кулленех Иван Иванович Иванов пек тӑхӑнса чуна савӑнтарӑр, лӑплантарӑр. Сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Иван Иванович Иванов, пултаруллӑ вӗрентекен, чӑваш халӑх артисчӗ пирӗн тӗпелте пулчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сире ӑнӑҫлӑ кун сунас килет. Эсир ир пулсан кӑларӑма пӑхрӑр. Ҫак кӑларӑма эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Эфирта тепре тӗл пуличчен сывӑ юлар! Илем тӳрлет тӑван ҫӗршывӑм, ун ячӗ вӗҫрӗ тӗнчене. Шап-шурӑ шура Шупашкара кӗтет пӗрмай хӑнасене. Ҫӳлтен ҫӳле шав ҫӗкленеҫҫӗ. Капмар та чаплӑ керменсем Тымар ярса ах тӗпленеҫҫӗ ӗҫчен те сумлӑ яхташсем. Килсе кур, чӗнетӗп, кил Шупашкара. Ыр сунса кӗтетӗп, шур Шупашкарта. Телей сунса кӗтсе илеҫҫӗ хӗрсем килен хӑнасене. Пуҫа тайса салам тееҫҫӗ, ӑш пил уҫа чӗресене. Мӑнатӑла курма килеҫҫӗ. Ҫич тинӗс, ҫичӗ ту енчен Куҫпа курса чун тӗлӗнеҫҫӗ, Шур Шупашкар епле черчен. Килсе кур, чӗнетӗп, кил Шупашкара. Ыр сунса кӗтетӗп, шур Шупашкарта. Килсе кур, чӗнетӗп, кил Шупашкара. Ыр сунса кӗтетӗп, шур Шупашкарта. Килсе кур, чӗнетӗп, кил Шупашкара. Ыр сунса кӗтетӗп, шур Шупашкарта. Килсе кур, чӗнетӗп, кил Шупашкара. Ыр сунса кӗтетӗп, шур Шупашкарта. Ыр сунса кӗтетӗп, шур Шупашкарта. Шур Шупашкарта. Шур Шупашкарта.